Kararag iti agsapa. Apo mi a Diyos, iti dayti baro nga agsapa nga impaay mo. Dawatek kadiken ka ti pigsak nga agtrabaho manen. Apo dawatek ti pamakawan mo kadagiti nagkurangak. Agyaman ti ayat ken pammatek nga impariknam kadnya. Agunnuyak kadiken ka Apo, ket punasem kadi ang maminpinsan tigura, dakes a panagpanpanunot, panagbuteng, ken uray to'y panagdandanag ko. Ngem ket di, imulam kadi to'y kaunggap ti silaw, nga ipaay ti Espiritu Santo, tapno matukay to'y pusok, tapno agtalinaed amagna, anapnuan namnama, ket agtalinaed kadagiti pagayatam. Amen.